Komið sæl, ég heiti Jens Kristján Guðmundsson og ég hálsn- og eyrnalæknir. Ég veit niður unnið talsveit mikið í heilsugæslu og vinn nú hjá Nordic Clinic Stockholm, þar sem við notum einstaklingsmiðaða nálgun. Í dag ætla ég að ræða við ykkur aðeins um sykursýki 2 og insulínviðnám. Sykursýki einn af okkur algengustu efnaskiptasjúkdómum og helst í hendu við hjart- og æðasjúkdóma og styttri lífslíkur. 11.000 Íslendingar eru með sykursýki og þar er sykursýki 2 90% tilfella. Með við tölur erlendis frá er líklegt að tíundi hver Íslendingur sé á grafarsvæðinu með forstig sykursýki eða insulínviðnám. Við þurfum að taka sykursýki og forstig hennar alvarlega því hún eykur hættuna á öðrum alvarlegum sjúkdómum og fylgikvillum. Algengestir eru hjart- og æðasjúkdómar, króníski nýrnarsjúkdómar, taugaskemmdir og önnur vandamál með fætur, munnheilsu, sjón, heyrn og geðheilsu. Sykursýkin er líka slæm fyrir varnir líkamans fyrir bakteríu og sveppasýkingum og dánartíðni af völdum þeirra sýkinga. Það er því augljóst að sykursýki tegund 2 þýðir ekki bara mikla þjáningu fyrir einstakling sjálfan og fjölskyldu heldur einnig mikil byrði fyrir samfélagið. Samkvæmt grein sem birtist í læknablaðinu 2021 tvöfaldaðist algengi sykursýki 2 í nær öllum aldurshópum hjá bæði konum og körlum. Það er á milli áranna 2005 til 2018 en svipuð þróun sást í Bandaríkjunum frá 1984. Það því ljóst að til þess að forðast að þróunin verðin sama hér á landi þarf að grípa til víðtækra og markvissra aðgerða. Þegar við læknar tölum við sykursýki þá meinum við að blóðsykurinn hafi náð ákveðnum gildum sem þarf að bregðast við. Það eru til nokkra tegundar af sykursýki sem leiða allar á endanum til hærri blóðsykurs. Almennt er talað sykursýki 1 og 2 auk meðgöngu sykursýki. Hjá langflestum eru erfðaþættirnir til staðar en það er ekki þar með sagt að það leiði til sykursýki. Óholt mataræði, streitar og hreyfingarleysi geta kveikt á þessum genum með umframerfðum eða epigenetics. Það flýtir fyrir því að við fáum sykursýki en sem betur fer er hægt að snúa þeirri þróun við með heilbrigðari lífstíl. Þess vegna er sérstaklega mikilvægt að fullorðnir sýni gott fordæmi svo börnin læri hegðun sem virkjar góðu geni þeirra. Það geta verið margar ástæði fyrir því að fólk ávinnur sér sykursýki. Sumar eru meðvitaðar og aðrar ekki. Ef við lendum í áföllin sem við getum ekki unnið úr sjálf getur verið að við leitum í mat til að róa taugarnar út af okkur. Það er því mikilvægt að ekki líta fram hjá andlegu hliðinni og leita sér hjálpar ef það á við. Að stunda slökun og til dæmis jóka getur hjálpað okkur að verða meira meðvituð hvað gerist innra með okkur og hlúa að þeim hluta. Í dag eru, eins og ég sagði, langflestir með sykursýki að tegund 2. Við greiningu er líkaminn í raun komin yfir ákveðin þröskuld í lengra ferli sem byrjaði fyrir nokkrum árum eða jafnvel áratugum. Ef við skoðum sykursýki 2 nánar er í kjarnasjúkdómsins svokallað insulínviðnám. Næmi frumna líkamanns fyrir áhrifum insulíns hefur þá minkað með tímanum meðan beta frumur í brisinu keppast við að framleiða meira og meira insulín til að fá frumur líkamanns til þess að taka upp glúkósa og lækka blóðsykurinn. Ef ferli heldur áfram, tapast smá saman, geta þeirra til þess að framleiða insulín og fyrir að steyja þeirra of miklu álagi. Án insulíns geta frumur ekki nota glúkósa og einkenni sykursýki fara að koma fram. Helstu einkenni sykursýki eru þorsti, tíðþvaglát, þreyta, stundum þokusýn, endurtekna sýkingar í húð og slímhúðum, skurðir geta verið lengur að gróa og stundum kemur dofi og verkir í höndum og fótum. Listaleysi og þyngdartap tengist frekar sykursýki 1. Ef þessi einkenni eru til staðar er ráðlagt að leita læknis sem fyrst. Rannsóknir benda til þess að þegar þú greinist með sykursýki 2 hafið þú þegar tapað helmingi þeirra frumna sem framleiða insulín eins og við tölum aðan. Það má líka þessu við fyrir bara eins og heyrnarskaða vegna hávaða. Fyrst kemur suð og mögulega tímabundin heyrnarskerðing sem gengur mest til baka. Frumurnar geta vissu marki þola álagið en með tímanum fara hárfrumur kuðungsins að skemmast og fækka og við töpum heyrn jafnt og þétt. Fyrir resturum við svo heyrnartæki. En það er ekki bara hávaði sem skaðar heyrnina, innra eyra eða viðkvæmt fyrir bæði háum og lágum blóðsykri og skert blóðsykurstjórnum verðist hraða aldurstengdu heyrnartapi.
Insulín gegnir fleiri hlutverkum í líkamanum að stjórna bara blóðsykrinum. Það hefur áhrif á efnaskipti vöðva og fituvefs, fyrst og fremst til að stöðva niðurbrot. Þar að auki hefur insulín áhrif á vöxt og skiptingu frumna, fitusöfnin í lifur og starfsemi æðaþels. Einnig heilbrigði beina og heila og nýrnastarfsemi. Insulínviðnámið er undirleikjandi þáttur í hinu allræmda efnaskipta heilkenni eða metabolic syndrome. Það eru ákveðni klíniski þættir og niðurstöður blóðfrum sem hafa sýnt til auka hættu á hjarta- og æðasjúkdómum. Það sem við sjáum oft fyrst er að blóðþrýstingur fer yfir eðlileg mörk, kviðfitan eykst, blóðfita og blóðsykur hækka, en líkamanum tekst oft í lengri tíma að halda fastandi blóðsykrunum innan eðlilegra marka með þessu háa insulíni. Insulín viðnámið leiðir til þess að insulín í blóði verður óeðlilega hátt og það ástand hefur verið tengt við fjölmarga aðra langvinna sjúkdóma. Það mætti segja að insulín viðnám haldist í hendur við almennt hrörnunar og bólguástand og rannsóknir benda til þess að lífsstílssjúkdómar séu almennt einnig krónískir bólgusjúkdómar. Verri sykur blóðsykurstjórn hefur neikvæð áhrif á ónæmiskerfið og eykur hætt á sýkingum. Sykursýki versnar oft við bólgu og eins og við sýkingar eða gigtarsjúkdóma, þannig lendum við oft í eins konar vítahring. En hvað er það sem veldur þessu aukna insulínviðnámi? Eins og ég nefndi áðan þá spila erfðar umhverfi saman. Við getum ekki breytt genum okkar og því verðum við að leggja áherslu á lífsstíl og mataræði. Til einföldunar getum við litið á fjórar grunnstoðir heilsunar. Það er mataræði, hreyfing, svefn og andleg líðan. Ef við skoðum mataræði þá er hann sá þáttur sem við erum ykkur þyngst. Ef við fáum daglega meiri orku en líkaminn hefur þörf fyrir þá eykst insulínviðnámið. Fitufrumur líkamans fyllast af umfram fitu og vefurinn í kringum þær verður bólgin. Þessi langvarandi væga bólga er einn af þáttunum að bak við margar sjúkdóma sem tengjast offitu. Það er mjög einstaklingsbundið hversu mikla fitusöfnum við þolum áður en fórstig sykursýki koma fram. Fólk í kjörþing getur verið með sykursýki 2 meðan þeir sem eru í offþing þá eðlilega blóðprufur. Í hóprannsóknum sést samt greinileg fylgni milli hækkandi þyngdar og hættu á sykursýki 2. En hvaða þættur eru það í matræðinu sem auka insulínviðnámið mest og leiða til sykursýki? Spjótin hafa beinst að unnum kolvetnum og þá sérstaklega sykri. Það sem við köllum sykur er rauninni tvísykra sem kallast súkrósi. Það er ein glúkósasæmin tengd við frúktósa. Og glúkósi er það sem við köllum blóðsykur en frúktósin er ávaxtasykur. Þegar við borðum sykur fer glúkósin út í blóðrásina og nýtist öllum frumum líkamans á meðan frúktósin er að mestu brotin niður í lifrinni. En rannsóknir sína að of mikill ávaxtasykur leiðir til meiri fitusöfnunar og insulínviðnáms í sjálfri lifrinni sem er mjög mikilvægt líffæri fyrir blóðsykurstjórnum. Flesta rannsóknir sína einnig samband milli neyslu sykrar að drykkja og ávaxtasafa í þróun sykisvíki. Óhófleg áfengisdrykkja gerir ástandið að sjálfsögðu enn verra. Að borða heila ferska ávexti er holt við þeir innihalda fjörefni og trefjar sem eru góða fyrir þarmaflóruna og senka upptöku sykursins í ávextunum. Flesti finna að áhrif sykurs eru önnur þegar við borðum hann nánast hreinan, eins og til dæmis í sykruðum drykkjum, sælgæti eða kökum. Þó það veit ég eins konar velliðin stutta stund, valda mikla sveiflur í blóðþrýstingnum oft vanlíðan á eftir og þörf fyrir meiri sykur. Það hefur sýnt sig að takmörkun kolvetna hefur jákvæð áhrif á efnaskiptin þegar við erum komin með aukilin vinsulín viðnám eða sykursýki, jafnvel óháð þyngdatapi. Þar að auki að gagnlegt að setja sér ákveðin mörk og markmið, að borða meðvitað og leggja gaffalinn niður á milli bita, minnka skanta, ávöxt á milli mála og ekki borða eftir kvöldmat. Að ná til dæmis 12-14 tíma föstu, yfir nóttina gefum frumum líkamans tíma til þess að sinna viðaldi og hjálpar þarmaflórinu að ná jafnvægi og fækka bakteríum sem hafa vaxið úr hófi fram. Ef við hugsum okkur hraðbraut með látlausur umferð allan sólarhringinn þá gefst aldrei tími til neinna endurbóta að viðgera. Það sama á við frumur líkamans. Flestir geta dregið úr óþarfa sykurnotkun og lagt aukna áherslu á fjölbreyttan ferskan og lítið unni næringaríkan mat. Að nota mataræði til að snúa við insulínviðnámi og sykursýki 2 hefur verið talsvert rannsakað og eru aðallega tvær leiðir taldar ásykursríkar.
annars vegar verulega hitaeiningaskert fæði og hins vegar lágkolvetna matræði eða keto. Báðar leiðir hafa sína kosti og galla en leiða svipuðu markmiði. Hitaeiningaskert matræði leggur áherslu á fitutap sem meginatriði en kolvetna skerðingin verður einnig óhjákvæmileg hliðarverkun. Lágkolvetna matræðið leggur áherslu á fjölbreytta fæðu og takmörkun kolvetna frekar en hitaeininga. Það leiðir iðulega einnig til fitutaps þar sem einstaklingar finna oft fyrir aukinni settu og minka sjálfkrafa hitaeininga inntöku. Sama hvor leiðin er farin er ráðlagt að viðkomandi sé undir leiðsögn sérfróðra ekki síst ef undirliggjandi sjúkdóma er að ræða og lyfja inntöku. Vegna þess að truflun og efnaskiptum leiða oft til skertra meltingar og frásu í næringarna þarf að hefa í huga að skortur á vítamínum og steinum geta einnig verið til staðar. Hreyfing. Regluleg hreyfing ein og sér hefur takmörkuð áhrif á fitutap en gríðarlega jákvað andleg og heilsufarsleg áhrif og bætir insulínnæmi. Hreyfingin eykur upptöku blóðsykurs í vöðvana óháð insulínu. Vöðvarnir losa svo boðefni, svo kvöldu mýokín, sem virðast meðal annars minka bólgu. Kyrrseta hefur hins vegar öfugur áhrif. Nýlegar rannsóknir frá Kaliforníu háskóla, UCLA, benda til þess að því meiri vöðvamassa sem eldri bandaríkjamenn hafa, því meiri líkur eru á langlífi. Niðurstöðuna sína að heildar líkamsamsetning en ekki en almenni líkamsþyngdarstuðull eða BMI spáu betur fyrir dánartíðni af öllum orsökum. Margar rannsóknir hafa sýnt að fólk með sykursýki 2 missir vöðvamassa og styrk hraðar þegar það eldist en fólk með eðlilegan blóðsykur og þess vegna er styrsta þjálfun mikilvægt til að viðhalda vöðvamassa og lífsgæðum. Og ekki má gleyma svefninum. Reglulega góður svefn er lífsnauðsynlegur. Ef svefn er of stuttur, óreglulegur, þá eykst bólgumyndun og insulínviðnám og það er jafnvel mælanlegt eftir eina erfiða nótt. Sterk tengsl eru líka milli kæfuseps og ofþyngdar og því rík ástæða til þess að ræða við lækni að gera svefnrannsókn til að útiloka það. Sérstaklega við komum til hrýtur hátt, hættir að andi í svefni og finnir fyrir dagssyfju. Ég vona að ég hafi lært eitthvað á yfirferð okkar sykursýki 2. Vertu að benda á að sem betur fer hafa lífstílsbreytingar góð áhrif á líkamlegt ástand, sérstaklega þyngdatap. Við nefndum í þessu sambandi að takmarka kaloríur, kolvetni, auka hreyfingu, neyta trefjaríks mataræðis og sneiða hjá óunum matvælum. Að léttast og stunda líkamsrækt snýr við breytingum efnaskipta sem fylgja sykursýki 2 og getur verið áhrifarík leið til að draga úr hættu á alvarlegum sýkingum og veikindum. Það er ljóst að það þarf grettistak til þess að snúa við þessari þróun en forvarni byrja á heimilinu og hjá hverjum og einum. Taktu lífstíl þinn alvarlega og forðastu sykursýki að tegund 2 að þetta er mikils að vinna.